ASDC Youth Front ahin pen rangkya mai ke phapon International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking Awareness Rally ke paman pon Fuluni ahithia long car lapen bike ahirik tangrak pen kachetong Lakhain ko rahini saropothar constituency arlo BJYM atum pen chepatir P Ponsi patumi International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking ani pacheton dunsi awareness asai kideng pon Labangso International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking laki United Nations pen ke damtang pharokri sirke trokner kebra sirke vosika chiklo ni phai inkoira trok arni pen nang pangchengsi aning kanabang ta labangso arni lote labangso asai deng pon bom labangso along lakhain ko rahini sarpothar BJYM atumta pacheton don si sangti hi di along awareness rally asai deng pon labangso along BJP Kisan Morcha amai pu Samson timung ta chetong don lapen penang anatung chetong don si maya te kidun BJYM amai pu onin tok bi pen non owe kimi atum aphan lam thika pasini pon ke drugs ke choki e of epran chot kali ehem irip anta RG ki deng ke chipadoy nang et jila se drugs ke chopen chenglok rakki hormu an ke chu ington nang po puta pherang ke angno ning jepon adan sopen prison lecture akan from report Kalbe Daily News against drugs abuse papen trafficking na support haksi nilitum rally deng iglo kasi nilitum non pinangan theklong uwi kimitum bisikoy uwi kimitum hansi pudamang kokpo drugs lahai kichothap papen biri duma lahai hor hai kirim pen hey society phan isi kan hok thepik son sinilitum thekponlong la sinilitum pini bangso arni pachi tonon pen nilitum program deng lo ladak ki ongdung sur pathara long youth atum pini chetong si nilitum ahawar sitame kacharli hin la pen kapre hin paprang nangji drugs ki chu duma biri ki chu abang inton nangji pula so message nilitum longri manilitum hawar pen sitame iseng tong chi bidun iglo Labangso pherangki amai along lake main aim and objective lake Karbianglong arlo Dr. Tuliram rong hangpen akebang lake lakha inkoira trok do an ahawar along isi mesen kapathu aklam lapen open stage ki biponjia phan budget selam pen pilo bons dame pini arni anta long koira trok ahawar arlota elong da ketang pame abelang Labangso pudak pini arni borjan ASDC Youth Front ahin pen patumi pherangki phan Chopasi labangso asai mate contract ki en abang aphan la inkoira trok awar arlo an sai kacheklem ki paprap nangji lapen prap jin pen kapatang pon nangji pusi pherang kyang no ningje pon jongsi labangso asai cheklem kle patang te polotang te Guwahati High Court along case tame mate lam hoi tame pidam nang kok poputa pherang kyang no nang pachini don HDP pen Nelson Bay report Kalbe Daily News Punalo nalitum nanglitum lumbayong along nalitum piniani chitunala sport complex along make nili thekam long le ha da bangke nalitum han auditorium health awe indoor stadium tawe laban ke nakum hoda ke open stage tawe gileri masaf sok kimchom lan watan kro nalitum han lam klarang pirai nili phan nilum AFDC Youth Front phan kali ben nalitum nilum sodak pan rathur pak na chisongi nalum kichu pangli ma putha ka bangin nilum ma chidono de chuyeng bajirda chuning rilo athe ili tuma CM Tuliram Longhang sar afanta nili chunirilo alangli kaiketa ade ang chunalam si alangli nili kaningje alangli bhan chunirili thorlo alangli kidam tangta masi contractor sai ka claim play ke patangti ma nili tum sudak mening sai ponji puse alangli ka chak lapat sot kalila kumasi itu man saguri ki claim atum office ka chidam de asai claim claima labang latumanda litum sudak pen ching sai putame alang tumta kan alang si kaniye bang Tuliram Longhang lasi nili nang tuman na pachini kang tung bangke ladak borjana long kumasi contractor ma labangke nangli adai chening jongsi patang tedet pulo tante lasi kidamtang itum council speaker kidamtang long kitimu ngapanda nili chunira labangke Tuliram Longhang mata nili chunirilo nalitum contractor phan chinemoy prabjin pen labang kaya nilitum han hichiru ya porpen lam klarang pinangji nilitum nalitum han kachuning rigay kali pulo dante kuma contractor si la ilitum 26 conjugacies along
Stadium field ki patang tima nilitum Guwahati High Court along pensitame nilitum nalitum han lamhoy pa bon namsi nalitum han police na pangnangi kuma contractor si patang tima ilitum lang nang piniani along tinda nililang nam lo nampi nam durason si pachimandat usumarong ruki yun si pachimandat gilari puno ilitum lang nam along tinda kuli ki meme pin cinghang phuk cinghang ring lason si theklong lo lason pulo dante ilitum iprangi mai khila khila i thumana ta ilitum kasik sak do kok ta hai asin nalitum prap jin pen labang so alam ardian no nalitum kali pulo dante nalitum nalitum han nang chisongi nalo nili tuliram rohang sar phanda nangli phan nang chuniri kang tunga bangke prap jin pen longi timung hana pressure sipino abe kasi litum jong nam na feel pulo te nge ar john lock si 109 meter nai lapang ke feel pulo dante ilitum arpan oksi 100 meter back nai ilitum non kel tum laam na football field ma mata cricket field ma ladak piniani nili ke thekam law ma ke usumar rong ro kijui abim si pangchong dat pusi jasmet pet nili penali tumhan bin rem namlo lasi nalitum majok a contractor non setame labang so fil ke patang vek ji phawansi nili nali tumhan chuniri lo Rohat police station ke parlo phuluni ahi thie along patumi ane gang sam porphai ke thomra je tim apor malom as ke thom ECA troxy EC ke thom please elero ihum amotor lapen ihum bike alakha as highway sirkep a ke thom nerkep truck ke thom ahir ing tangrak pen kachetong Birta kelong nun atengki bangso ahem konglong manjapen boithalang so an aboha chedam bom ahot si phuluni ahi thi di driver anat pen bike nangke hadun pet ajoksi labangso ahiring tangrak pen amotor setong nanglo bangso ahem konglong katewar abang phu amen noren rong phar lapet bike katewar abang phu amen contestor bosumutari pusi pangthek pon bangso ahem konglong along kaduk kawe kachathap abang phu bangpho stame kopai ke mepen ajok arengahu lapan ke sukya avelang lapen bike ke hadun pet ajok bike katewar abang pula pen kacetap dun atum penangan ahiring tangrak pen arengahu sonanglo lapen Birta kitok bom avut anke arengahu ke so atum kantong sekot pen bokule hospital along sik ke so lang pon bom lapen nonamat ke thang thelang posi nilitum apharang ke phuluni pen mirjeng hanse lapen langhin pen rahul teranatum sai hemo betanang pale Nangli ingdeng krehini lapen te graduation ang dengki untang lama jongsi nangli ingdeng krehini lapen graduation ang dengki untang lapen nangli thang na tapo reng war cycling klang pulte nangli phan Birta ke medo Tarsadia Foundation Tight Trust along field worker lapen te medical project inghoi hini kapapleng jia phat nihangkar bianglong apun ke chok ariso akenang sot labang so awar sai keme kachodeng non jila pente angton pen kachini jia phan aber ki bipon anambar la pente gmail along humrek non